Ania la ketdin? Ay, saan a rumbeng a maikkan iti tawidna daydiay a Baldang. Ta awan met asawana. Ne, ne, ne. Uray man pay awan asawana, itedtayo latta met a diay rumbeng a para kenkuana. Nagadu ti annakko, Manong. Siak laengen ti pangtedam diay tawidna koma. Ikkak laengen ni Baldang iti kuartana. Ay, ket no kasta laeng, ta ad-adu met ti putotko, siak la ngaruden ti rumbeng a papanan dayta a tawidna. Siak laeng ti mangted iti kuarta ni Baldang. Ay, nagrigatka metten a kasasao, Manong. Sika ti nagrigat a kasasao. Surotentayo latta ngaminen ti bilin dagiti nagannaktayo. Maipapan kadagiti tawidtayo nga agkakabsat tapno awan riri, adingko. Iparitukek daytoy agongko. Iramanko daytoy pingpingko tapno ad-adda a pumintasak. Hoy, Baldang! Oh, nasayaat ta immayka ditoy balay, Manang. Talaga nga inur-urayka. O ania, iyawatyo kadin kaniak diay titulo ti dagak? Isu ngarud nga immayak, adingko, ta umayka koma kasarita maipapan iti daydiay. Ah? Ta apay? Kua ngamin, ading. Ammom met nga adu ti annakko. Uray da la 10. Ket Ay na, ammok ti tuloy daytan, Manang. Kayatmo a tagikuaen diay tawidko. Ay, saan a mabalin. Baldang. Saan a mabalin. Nakabudgeten daydiay. Ania? Nakabudgeten? Kayatmo a sawen, ilakom? Ket ania ngay ngarud? Kunak a no talonem wenno aramidem a bangkag. Uray no kastoy ti rupak, saanak a makapagtrabaho iti daga. Makiasawaka ngaminen a iti mannalon. Panagkunam kadi, adda mangayat kaniak? Mannalon? Ay, imposible a nga awan. Nabayag koman a nga inaremdak. Lakay a mannalon? Imposible a saandaka a kayat. Itedmo diay tawidko ta ilakok. Mapanak agparitoke. Ania? Ay, ti la pampanunotem sika, Baldang. Dayta laeng ti pangigastosam iti tawidmo? Dakkel a banag kaniak dayta, Manang. Naumaakon a pangit. Kayatko metten ti pumintas. Apay a nadruwi-druwingan dayta rupam, Baldang? Daytoy dagiti kayatko nga iparitoke, Manong. Ania? Agparitokeak. Patangosek daytoy agongko. Daytoy pingpingko, padakkelek. Maria Josep, agmauyongkan sa metten. Siakton ti kapintasan a balasang. Adunto ti agparintumeng nga agarem kaniak. Isu nga itedyon tay tawidko. Baldang, makisaritaak koma ngarud kenka, ta agasem dagiti putotko. Kinseda, Ay na, itedyon diay tawidko, period! Oy, Pedro, makitkitam kadi dayta lumabas? Ne, ni Baldang, tata. Apay aya? Balasang pay dayta. Uray isu laengen ti nabati a babai ditoy lubong, diak armen, tata. Ah, kaapay met? Ket no naglaad, karuprupa iti karag. Uray ata nalawa ti tawidna. Bagaykayo, baroka, balasang met. Sayang met daytoy kinataerko a, no isu laeng ti maasawak, tata. Ken kasano nga ammom a nalawa ti tawidna, tata? Ammok a, ta siak ti gumatang iti tawidna a daga. Ne, apay ilaklakona aya? Wen, kasapulanna kano ti kuarta. Diak ammo no pangan-anoanna. Ay, no napintas koma, siakon ti gumatang dita dagana. Awanto met ngamin pulos pangay-ayona. Awan kaapil-apilna, tata. Kunam met la no asino a guapo dayta a Pedro. Ket talaga met a nataer ni Pedro. Isu a baro pay laeng agingga ita. Gapu ta napili iti balasang. Apay, inan-anonaka aya? Inuyawnak ketdin. Ket umanay a sangitam? Nagsakit ti nakemko, ta nangngegko dagiti imbagbagana idi limmabasak idiay ayanda. Bay-am la kadin. Isu a mapanak agparitoken a talaga. Ay na, Baldang adingko. Mabalin kadi a pagguduaanta diay kuarta a naglakuan? Ay, saan a mabalin. Ania a gudua nga ibagbagam? Ibagbagak laeng met a. Apay a masapul nga agungetka ngay? No dimo kayat, di saan laeng. Manong, itulodnak metten a idiay paradaan ti bus nga agpa-Manila. Ay, agbiaheka aya? Mapanak ngarud agparitoke. Kunak man no saanmo nga ituloy dayta a planom. Adda kaniak ti kuarta, isu nga ituloykon. Mabigbigdakanto pay ngata inton agawidka. Amangan no saanton. Ay, agurayka ngarud a, ta picturenka pay ditoy cellphone-ko. Ta imbag a la a pakalaglagipak iti sigud a rupam. Saanen. Apay a lagipem pay laeng ngay ti sigud a langak? Ay, saanka a makaliplipat, adingko. Agawidkanto latta ditoy lugartayo. Apay a diak metten makitkita ni Baldang ditoy lugartayo? Kua ngamin, Tata. Kalpasan nga integko diay bayad ti dagana, diak met makitan. Napan idiay Manila. Ha? Idiayen nga agyan? Siguro a, Tata. Nauman ditoy lugartayo. Ibagbagak ngamin ken ni Pedro nga armenna ket. Ni Pedro pay ti kunayo, Tata. Napili iti balasang daydiay. Bagay ta agpadada a single. Diak man ammo. Awan sa metten plano ni adingko a makiasawa. Diak man ammo no apay a nagpili ngamin dagiti babbaro ditoy lugartayo. Masdaawak man ditoy a Baldang. Madi met la umawagen no kasano ti ibagbagana a panagparitokena. Saan pay ngata a nalpas ti operasionda kenkuana? Apay, adu ngata aya ti impaaramidna? Unay ket ngaminen, ta tila malaglagipna. Diak man ammo no ania ti pinagnginawanada kenkuana, ta saan met ngamin a napintas. Naglapad ngamin unay diay lugpap nga agongna. Sa ket nagpuskol dagiti bibigna. Bay-am. Dimon uyawen ta kabsatta ket ngarud. Ay, ket sapay la koma ngarud a, ta tablan diay operasion, ket magun-odna ti kinapintas a tartarigagayanna. Agkukuyogtayo nga agawid, tapno saantayo a marikna ti bannogtayo. Ay, ket wen a. Anusantayo a magmagna ditoy abut-abut a dalan. Saan ket nagpigsa ti tudona idi rabii? Isu ngarud a dandani nalayos diay balaymi, ta gimmato ti danum idiay karayan. Adda sumungad a lugan. Wen nga agpayso. Itay laeng a makitak dayta a pro a van a. Aglisikayo. Ta ni, nagpartak. Ni, maparsiakantayon. Kunakon pay. Ay, sus. Kitaenyo diay plate number-na. Ireklamotayo man dayta a naloko a driver. Ammona nga adda magmagna, pinartakanna ketdin ti nagpataray. Saan a bale, ta naalak diay plate number-na. Apay, sadino ti papanam a bigbigat? Simmangpet kanon ket ni Baldang. Kaano a nagawid? Diak ammo. Basta nagawid kanon. Isu a mapanak man. Simmangpet gayamen. Ngem di man la dimmagas ditoy balay. Dinto pay dimmagas idiay balaymi. Sige, umunakan, ta sumarunoak. Iw-iwka nga iw-iw? Ipes dayta. Sika kadin dayta, Baldang? Excuse me, Vanessa na ang pangalan ko. Ah, sinukatamon ti naganmo. Pati panagsaom sabalin. My name is Vanessa. English ka payen. Baldang is awanen. Nauna is Vanessa. Ne, pimmintaska met nga agpayso, adingko. Saanen a lugpap dayta agongmo. Saanen a napuskol dagita bibigmo. Ngem, kasla met bibig ti pato. Kunak kenka, manang, siakon ti kapipintasan ditoy lugartayo. Ay, kunak la ketdi no dimon ammo ti agsao iti saotayo. Kasta a, tapno agkikinnaawatantayo latta. Ay sus, mabainakon nga umabay kenka, Baldang, adingko. Nagpudawka metten. Vanessa ti naganko, saanen a Baldang. Ah, sinukatamon? Ket, pimmintasak gayamen, di pati naganko papintasekon. Ay sus, matungpalen diay arapaapmo nga agparintumeng dagiti agarem kenka. Ta ti panagkunayo, kayatek dagita nga agarem kaniak. Ay sus, sigurado nga aduda nga agarem kenka, adingko. Baknang a guapo ti maibagay kaniak itan. No ngay ni Pedro? Guapo laeng, ngem saan a baknang. Isu nga ekis iti listaak. Nagadu ti nabalbaliwan ken ni Baldang, ania, Manong? Wen ngarud, kasla saan metten a ni Baldang dayta nagawid. Wen ngarud, Manong. Nakaar-arte metten. Pimmintas ngaminen ket. Kasano ngayen nga agbiag no kasta met ti nagbalinanna? Umayka, Pedro. Adda ipakitak kenka. Nay, ania dayta, Tata? Malagipmo diay puraw a van a nangparsiak kadatayo idi naminsan nga aldaw. Ha? Nay, isu met dayta nakaparada dita balay da Baldang. Simmangpeten. Kayatmo a sawen, Tata, luganna dayta? Diak ammo a, ngem kasla kano artista iti kapintasna, sika. Ha? Nay, kasano a napasamak dayta ngay, Tata? Ammom, Pedro, napan gayam nagparitoke. Ania? Ket ania ngatan ngay ti langana ita? Nagpudaw pay kano. Ay, sus. Ket ti damagko, Pedro, saan kano nga agsidsida iti kumkumporme. Napili kanon iti kankanenna. Ania? No saanmo a kayat ti tinapa, ania ngay ngarud ti sidaem, Baldang? Ay, Baldangka la a Baldang. Vanessa kunak met ti naganko. Isu ngarud ti nakairuamanmi. Ken saanka man a nakaar-arte, ken nakapilpili, ta marigrigattayo laeng. Maibagay ngarud met ditoy beauty dayta sidaen a tinapa. Ay, ket ibagaymo a. Nagkuna ngamin a gastosem amin diay kuartam iti panagparitokem. Ken dayta puraw a van, no agsidaka iti tinapa, agreklamokan? Hay, awan karbengam nga agsao kaniak iti kasta. Ta apay koma nga awan? Nagbaliw laeng dayta langam? Binaliwam metten uray dayta ugalim? Apay, saan a mabalin nga isublim manen diay sigud a sika, Baldang? Ay na, naragsakakon no aniaman ti nagbalinak ita, Manong. Diak kayaten a sublian diay sigud a siak. Wen, adingko, ta nagadu metten ti agrekreklamo a kaarruba. Ta apay koma nga agreklamoda? Immalas kano ti ugalim. Nagbalinka kano a suplada. Kunam la kano no asinoka. Dimo met kano ammon ti mangrespetar iti padam a tao. Kasapulan pay aya dayta ita a panawen? Ania ket a panagsungsungbaten dayta, Balda? Patinsa met ugalim, ket imparitokemon. Dimo nangngeg ti imbagak, Pedro. Guapo ken baknang ti kayatko a pakiasawaan. Nangngegko, saanak a tuleng. Ket, ania ngay ngarud ti ar-aramidem ditoy sangoanak? Pumanawkan a. Unay met a makapadismayan dayta a panagsasaom, Baldang. Ket no inuy-uyawnak met idi, apay, saanmo a malagip? Kasla ad-adda met a pimmangitka gapu iti dayta nga ugalim. Ania? Baliwam dayta ugalim, ta kitaem, pumintaska. Ket, napananna ngay ni Baldang? Ay, ket nagpa-Manila manen a. Ta apay? Diak la ammo no ania ti pagbalinanna no agparitoke manen. Agruprupanto nga ilienen a. Ay ket, masapul met gayam nga agsubli-subli para iti maintenance-na. Ay, kuarta manen a no kasta. Isu ngarud dayta ti kunak. Ania la ketdin aya daytoy inaramid ni Baldang iti biagna? Maysa a dakkel a kammali a desision. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.